Buenas tardes, mi nombre es Karen López Calligo de la carrera de licenciada en Enfermería de la Universidad Privada del Norte. Hoy vamos a realizar la auscultación en una niña menor de 6 años. Los materiales que vamos a necesitar son un estetoscopio. Vamos a realizar la técnica en Z en los pulmones. Lo que vamos a necesitar es que el paciente esté sentada en esta posición sin tener que apoyarse los pies en la escalera. Solamente colgar sus pies encima de la camilla o una mesita. Vamos a auscultar. Vamos a decir al paciente que inhale. Vamos a apoyar tus manitas en la rodilla. Y te voy a pedir que inhales profundo. Inhala. Exhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Eso es todo por hoy. Gracias.